Jotono phung kaham, hwnkhe nere kongrai ni bunui ri rok bwdwi khe khobwi ma tongbaikha. Soi kongrai bari suko, soi hamliya bahai bwrwi tong phano maya hwnkhe. Tini khe ang ta mui song, kisa mui songmorok share khlaiyano, hwnkhe elengcha bai akaran do khuaini baspati akaran tongmani. Naitokni do phunukmano. Eko. Muntwi muntwi se wngkha. Nokni kholoi tongmani wngma bwtwi se tangkha bwle. Teisa pura khe kholma jaga rok phunukmani do eto je harpek pura ordek jora. Mahapa. Sab sabo elengcha bai akaran hai khe songwi rogo chabai, mane mwtwi akaran bai ta chabai la comment khlaiwi. Oma, kongrai ni kuphun bahai miya songo phano. Tamo bwtwi bang tongkha. Ka. Tei waisa songphuru khai lai pata bo kholi tubujak tongo do eko. Lai pata, lai pata bo elengcha ya. Gudok se khlainani. Sab sab elengcha gudok sab chabai sadi do. Phunukgano elengcha gudok khlaima bo ang nukno. Hwnkhe naidi tam tam tukha nokni ang. Eko. Tomato kwthwng. Bai chakini khlainani di boro. Tomato kwthwng chutney. Muya kuta. Kari sina se tabuk. Dalok bo bisi mung khai thokya he diba. Di boro tomato chakini khlaima rok phunukgano do chutney, chutney, chutney hwnma se chakini ma hinjago. Jotono sanja kaham, sanja bo hwnmaliya do, sanja de wngkha hor de wngnai, hor kaham de hwnna sai malangliya, tabuk 10ta 11ta bai tongo. Ani bwsai chwng ta cricket khela choli tongo do, sini ang para o, hwnkhe tamoni mokol bo kisa disturb wngkha, haino cricket thwngna thango, hwnkhe tak se ba wngkha cricket thwngwi phaibai tak se mai mui song tongo. Hangrai ni pore tini se prothom do, tamo prothom nai naidi. Ayo, ma. Soyong koi tongha. Ma, hor kuthugo. 11ta 12ta o taksi nehri mui songwi tong. Sinyang borok hai thok ni aswk wahan chaya do, bai sudo siddo mangno chalai ta rukjak mama iko. Tini mo tangkai chanani sai malangliya. Pura tamni sanani. Tula mang sogwi twi tula buphang mamang. Ayo. Oya shortcut khlai rwkha tango rugwi rwngnaijak. Gan bwsani mokol khe phunukgano do. Bwtwi kaha. Bwtwi khe twi kisa kom rwma se bwswk bangwi thanga. Thok thok baino comment khlai sabai gra do. Motom le bahai jip jip wng tongkha. Tamo tini wahan bisi jut chayo, kari phunukgano do ang tabuk. Yang blur blur wng tongkha. Tamo yang o buphang mama. Hala tamo kwchwng kwchwng ni. Heri. Ya khai koila sono wahan rok mwtwng ya tini tam jora bo nihla. Tam tam jora bo mayo. Ya ya. Tini wngliya. Buino kwcharmani wahan le bwtwng sina batai. Thokya ta bising mosola rok habya. Loss wngsio. Jotono no phung kaham, hwnkhe naidi miya wahan tumani. Eto jekhai hamya. Naidi. Himna khai phungo aka phungo hwnjak maisingo wahan nok chana khai aram no tang hindi. Abo se hamya manjak kha ta. Ya mokolo motom kubur khe tango. Wngkha. Omo tei wak kwtwi kwrwi de, wak kwtwi de hina bono saimaliya khe mwtwi. O thasang tongo nini. Omo khai ta tini chwng chai manglak ba, hwnkhe badakopi mosdeng khlai mai chalai sinai ta phungo. Tei mo mungsa. Pura tamo wng tongma khe tai ka. Bai ulo bata kobi mosdeng rok khlai bai phuru phunukgano do. Norok muthung muthung ya sara borok no sa. Ko nasik naibai gradi ani mosdeng. Ga tei mosdeng khlaimani yagulo bo mwtwi khai mane oro o moso no rwi ta thokjago. Tak phunukgano do. Ko miya ni moso tumani eto je khai yok manjak kha. Mwtwi kiha rwi narwkno ta. Phung ai si chai si paikha hwnkhe tang bo aswk mwkhwi rok mosdeng rok chana muchungo sai manliya. Ano mwtwi khai. Oh, ma tam kwsa yang tong se. Uyang si yang kuchung sio. Tini phungni mui khe miya horni wahan tai kobi mosdeng. Aswk nang sini tamo tongkha samo iko yang rok kwlai thangbai kha de. Tamno abol tabol mamang. Jibono wngya, kaham wngya khe. Tang mano kisa chai phunukgano do thothok. Yang haino de deng je kho ani mosdeng. Bwkhanai rok bo tamo wng tongbaikha. Chai nai gana kho kiha. Phung mai siri siri do, mai si chaya kho. Wngya to je mwkhwi rok chana muchung tongo tabuk. Thongman phaila koi. Ko. Dengra na kho. Ani mosdeng. Mo wahan bai kaisa. O berma mosdeng chai nai gana. Moyo, o buphang mamang. Sai hamya. Tobon kaisa try khlai nai gana ani wahan no. Ani wngkha bai moso rwui. Bwtwi bangno yang kongrani. Ekebare tamo tongkha. Chai nai gana kho. Mosdeng to mo sabul bai kheno mosdeng paisuknai. Mai chagra no kho tini khai mosdeng bo. Mosdeng mo chaya baluk kho. Mo chai nai gana kho do, phunukgano ang tabuk. Sap sabo chabai nani. Wahan mosdeng. Sailak le. Miya khe tini te thoka, miya kaka do. Tini te norom kota. Ka tini bai musung siman dan vlog, next time kwtal vlog malai na. Joto ang vlog mai tongwi hambai. Gai like, comment, share khlai ta pokoi di.